Non vi malfermas, l'ha registrato. Non. Non vi malfermas. Vi parolas che il negro io dire, io fare. Vi malfermas. Ne Yes. forvi, ne porvi, porcivi, no, generala afero. Yes, mi comprenas, se mi deve dire, mi malfermas, ne mi malfermi. Yes, mi, ok, yes. Mi deve Porvi. usare indicativo in tempo. Yes. Lastan foion ni vidis la tutan articolon, sed la lastan parton ni ne vidis. Do mi volus che vi volus fari fa, bon volu, bon volu fari commenton sulla lasta parto. Sed venos la tempo, chiam oni analisos malta malatento in tribos nio, che te tu. Chiu volas paroli prigim, bon volu diri al mi. Denis estas il istruistino. Istruisto, vi Istruisto, estas, vi giusto, estas giusto, viro, è ne? mi mimosa istruistino, mi... Bone, Denis, ci volas paroli, prima la stamparto nella antaŭ articolo, sed venos la tempo, kiam oni analizos malatento in tribus nio, Ne, che mi ne faris tion parton, mi faris la nuovan parton. yes, mi comprenas, sed last foie vi legis l'antaŭan articolon, kaj eble vi faris resumo, naŭ ne? Ne, mi ne faris le rumon. E vi estas malbona Yes, lernanto. mi Ne estas malbona estas lernanto. buona vero, tio. E do. Bene, Giuliano, giuvio la sparoli prima la sta parto dell'antau articolo. Tiam bol dio ne mi riga su nuova incidentoi? La sta parto della contrauslama sindromo che il factoro por mal construo de Bosnio. La sta Yes. parto, se venos la tempo, chiam oni analisos malatento in pri Bosnio, chiam oni demandos in genesian, pri chialo i de ne applico de simpla i pascio, i chi è sempre protetto de secura i zono, i realigo de ultimato i caiali, che fiche mil digus bato in della subhomo contra un popolo. Yes. Ciu vi legis, cae presumistian parton? Yes, mi scrivis, sì, yes, malgranda resumo. Bombolo leghi la scribon che ho visto. Tiel en Bosnio okazis unuopa incidento i kiun faros soldato in de uniginta i nazioi kaj Sì, ankaŭ pli gravas malatentoi de altranguloi della mondo organizajo. Bon volu diri de novo, char mi ne estas certa che vi bone diris. Mi ne yes. Allora, tial en Bosnia casis unuopai. La parto comenzas. Sed venos la tempo, chiam oni analizos malatento in pri Bosnio. Malatento. Yes, Se vedo sta mi donna, chiamo ogni analiso smalatento in pri Bosnia. Chiamo ogni ah. demando, unigita in nazio, il pri chialo i dene aplico de simpa i pacioi, che l'ex sempre protecto de secura i zonoi, de ultimavi, cae aliei, chio e fiche, mil digus bato in della subhomo contra unu popolo. Mi legis alia parto. Antale? La Mi, unua yes, parto? yes. Oh, yes, la sta parto
Venus la tempo che malago in pri bosnio oni analisos kai Yes. oni comprenos che uno inginta in azioi ne faris bonan ago in por defendi bosnian popolo. Ege boneghe, Giuliano, vi comprenis la senson dell'articolo, yes. Yes. La sta parto estas tre malfacila, ciu vi legis che comprenis gin, estus morbide concludi che al iu convenis la longigado de cio, gis la destruado de substanzo de Bosnia i musulmanoi. Yes, mi scribis che eble iu volis detrui substanzon de Yes. bosnia i musulmanoi. Yes, egre boneghe, esses. Dai ci popolo. Gi defendis sin per grandega. Chi è sta G? Sì. G era popolo, Bosnia popolo. Ah, yes. La popolo, la musulmana popolo, yes. Defendis sin, yes. Difendi sin Eroe, yes. Defendis sin eroe, yes. per grandega eroezzo sen montri neniam desiron de revengio. Ege bonebre, Giuliano, vi comprenis la senso della frase. Yes, Yes, yes. Buone, buone, eble la internazia tribunalo pri milit crimoi debus fari justezon. buone, buone. Yes, tiu ci estas vere. Yes. Ege bonege. Ciu vi ancao legis kaj resumis la malgrandan scribiton post l'articolo? Sulla Francia ambassadoro, che è la Yes, locanda ufficiale. novajoi. Yes. Bon volu resumi la novaggio. In Sarajevo, Franza ambasadoro in Bosnia-Herzegovino, transdonis Franzan premion flegistino della Jaro al signorino Genevieve Gliot, Yes. char sci pasigis tri monatoin en la stato ospitalo in Sarajevo el pante milito Milito vunditoi in, milito in, Erpante milito in. milito vunditoi Yes, milita in, vundito in. mi Erpante chiu in, e milita in, vundito in. Io estas la i feriti di guerra, milita in vundita in. Ok, oni povas diri con un vorto, milito vundito i? Ne. Mio opinias milit vundito i. Milit Milit vundito. vundito i? Yes, mia opinione sì, min estas certe. Mi Ah, opinione yes. che la corretta parola estas tia. Oh, yes. Helpante milit vunditoi cae travivante cum ili suferoin. Yes, cun ili suferoi, viene prova susi accusativo con preposizioni. Ah, yes, cum ili suferoi. E poste sci donis sian flatam premion al siai colleginoi flegistinoi. Yes. E la Sarajevo ospitalo, yes. Yes. Bene. E poste, che occasis la Locarno Film Festival in Sarajevo? Oh. In Sarajevo estis malfermita Locarno Film Festivalo in Sarajevo, Yes. quardesepa internazia film festivalo kiu proiectis dum dec unu tagoin Dexep Dun film. decuno tagoi, mi ne deva susi accusativo Ah, con preposizione. yes. Dec unu tagoi,
Dexep filmoi. Proiectis filmo in proiectis Allora. Due. filmo in accusativo Un momento. proiectis filmo in yes. Q proiectis dum dec unu tagoi Yes. dexep Dexef filmo filmoi. in. Yeah, filmo A in. tagoi Ne. ne besonas de accusativo. Dum dec unu tagoi estas cum preposizio. Yes. Proiectis, ion proiectis filmo in. Dexef filmo in. In via Ah, fraso, yes. vi usas. Transitiva verbum, no? Vi deve associare accusativo. Un nuovo film proiettita Yes. estis curtmetra aereo. Yes. Poste estis proiettita longmetra irana filmo Crucio. Crucio. Yes. Crucio, chiu venghis la lasta mondconata festivalo. Yes. La lasta novaggio. La lasta novaggio, anche un mi tradukis, anche la lasta novaggio, è il Madrido gruppo di bosniai auscultantoi, confirmis bonan audeblon de radioprogrammo en Esperanto. Yes. En Hispanio, ius aperis novan casedon de conata croata componisto cae canzonisto Arsen Dedic. Yes. Lì dedicis sian li Arsen Dedic dedicis sian canzonon al Sarajeva civitanui kiu nomita mi esperas. Mi esperas, yes, ege bonege. Dennis, ĉu vi comprenis la resumon de Giuliano? Yes. Bone, ĉu vi volas diri al mi kion vi comprenis? De kio? Di truisto? De cio kiun diris Giuliano dell'articolo che hai posto della Novagio. Audenis, vi povas diri se vi havis se vi vidis macho de futbolo Italio Croatio. Yes, mi vidis. Vi vidis macho? Yes, mi vidis macho. Machon? Estas Ah, bella ecco. macho. Bella Vi vidis macho. Macho. Non macho? Vi vidis mi macho di vidis chi? macho. Ne forgesu accusativon, chiam vi usas transitivan verbon. Yes. Italio estas tre forta? Mine opinias tion. Sede vere bon chance. Yes. Mi ne vidis macho. Do Ah, yeah. mi volus sci se La Italio opinion. estas tre forta. Denis, bon volu diri se por vi Italio estas tre forta. Ne, estas tre forta. Sed estas bella macho. Yes, ma ĉu Italio estas forta? Ne, estas forta Italio. Mi anche opinias che Italio ne estas forta. Bone, ĉu vi comprenis la tri novaĵo in kiu in
Giuliano Resumis, sulla Franza Ambassadoro in Bosnia Erzegovina, la Locarno Film Festival in Sarajevo, e Yes, la yes. Bon volo resumigin, che diri al Nikion vi comprenis. Mi comprenis, Gin, sed mine povas resumi nun. Io. Diru che vi comprenis, ne gravas se vi ne comprenis, se vi ne comprenis tion, o vi ne memoras tion. Vi povas diri che vi memoras, yes. Mine memoras, Maurizio. Mi Bon comprenas volu. la vorto. Sed vi comprenis che okazis, che faris la Franca ambasadoro en Bosnio Erzegovino. Yes, la Franca ambasadoro transdonis Tardonis premion, yes, flegistino della transdonis Jaro, premium. signorino Genevieve Glio, Yes. Franza, yes. Chion faris, signorino Glio? Gi Sì, gi gi estas. pasigis trimonatoin in la stata ospitalo in Sarajevo. Yes. El pante. Che chi vi memoras pri la Locarno Film Festival in Sarajevo? Locarno Film Festivalo. Estas ma Estis festivalo en più Sarajevo montri estas ĉi semajne malfermita Locarno Film Festivalo en Sarajevo. Ili en proiectis Locarno, Svislando. filmo in de Locarno Film Festivalo Yes. in la urbo de Sarajevo i dexep filmo in ili proiectis. E che pensis con filmo a curmetra filmo che anche o proiectis longmetra irana longometra irana filmon cruccio e che poste ci memoras kion casis en Madrido. Madrido, en la gruppo de bosniai ascoltantoi confirmis audeblon della programma. Yes. Non vi estas leganta gin, sed ne gravas. Mi suffice. Bonan vesperon, Mimosa. Ciu vi legis l'articolon de Mustafa Resulovic, il tagoi della sieggio de Sarajevo? Yes. Ciu vi volas resumi gin al ni? La unua parto. Io mi volas. Yes, comprenibile, niente, ancora parole sprigido, certe da nuova parto, ni devas ancora paroli, do mi opinias che vi estus bona afero che vi No. la sprigido. Yes. La verchisto la temon dell'articolo estas la situazione in Yes. Bosnio post miltago della sieggio di Sarajevo. Miltagoi, estas Miltago. plurale, Yes, miltagoi. miltago. Yes. In la unua parto Resulovic presentas kio okazas en Sarajevo post miltaga sieĝo. Yes. Kaj la serboj de Karadžić ne respektas ilin kontrakton, Liain contratto. iliajn mem Liain. kontrakton. Yes. Kiun ili subscribis
Lau Yeah. kiu ili devas malbloki Sarajevon kaj ĉesi malamikeco in kontraŭ la Bosnia popolo. Yes, e che buone che in Musa. Buone, buone. Che poste? Poste resisto daŭras en Sarajevo kaj pli ol 200.000 civitanoi el Bosnio cal aliai parto della mondo subscribis la charton kiu estos presentita al Estis presentita, char l'articolo, la verchisto dirà che la charto è estos presentita. Se mi post tridechiaroi, ni povas diri la charto estis presentita. La verchisto parolas alla estontezzo, char la charto ne ancora estis presentita, sed ni ne estas en 1995, ni estas en 2024, do la charto certe estis presentita alla Unigintaj Nazioni. Mi Ni ne sias. Mi La povas diri che lì. carta estis presentita. L'averchisto parolas antaŭ ol libre antaŭ la charto estis presentita, ĉar li skribas en 1995. Ni parolas hodiaŭ, ni estas en 2024, do ni povas diri, ni devas diri, che lì volis lì, estis presentonta, estis presentonta la charton. Era quello che avrebbe, che avrà, che presenterà, estis presentonta. Mi devas usi tempoin kaj verboin. Kiam vi faras resumon. Ĉu vi komprenas aŭ ne? Yes, tio estis la intenso, sed ili sendis la charto, mi demandas. Eble ni ne Yes, scias. eble Ne scias, certe, sed ni ne povas paroli e je la tempo della verchisto, ni devas paroli e ni a tempo. Yes. A tempo de odio. Do ni povas diri che la charto Pirip Sarajevo estis presentonta. Presentonta, yes. Yes, comprensibile, yes. Passis iom da tempo. Post 1995. Esperanta lingua estas tre precisa lingua. Kaj ĝi permesas al vi paroli pri aferoj kiu estas eble malfacilaj. Sed kiam vi uzas ĝin, vi lernas paroli in maniera vera e logica. Mi pardonpetas se mi diras al vition, se estas grave che chiam oni parolas esperante, comprenas che chiam li parolas devas usi ciuin la eblezzo in che la lingua esperanta permessa salni. Estas Yes. grave, carne ni povas usi gin por paroli precise kaj ankaŭ por rezoni corrette. E Mi vuole mia la opinione condition charmi ne sias se la chat estis comprenibile, lì vi corrette legis kaj pensis,
Se mi devas diri al vi anche tiu in aferoin, char Yes. chiam vi usas la lingua, vi vedevas havi la scienzon, che tiu ci lingua estas tre utila, anche por diri ne simpla in aferoin. Compreneble. Ni havas compreneble, ni havas ankaŭ malfacilaĵojn, perché Esperanta lingvo ne estas nia naskiĝa lingvo. Do ni estas lernantaj ĝin, kaj estas malfacile paroli kiel itala lingvo, sed mi estas grave por mi. Comunichi al vi che Esperanta lingua estas lingua che estas pli precisa ol itala lingua, che ĝi permesas al ni diri aferojn kiu eble in itala lingua eble ne estas facile diri, kaj ankaŭ kiu estas de alia lingua, kaj mi diris al Giuliano, mi ne diris al vi. Mi pensas, se vi anche o accordas con me, che estus utile che mi invitas la amico de Sarajevo, Yes. chiui scrivis kai donis al mi tiun libron, partopreni al niai babilado. Giuliano accordas con me che estus bona fero. Mi domanda Salvi, Denis, che te, che vi, Mimosa, se vi opinia che mi povas inviti, se ili, io mi ne ancora domandi Salvi, se ili volas aligi al mia babilado. Kion vi opinias pri tio? Yes, mi ankaŭ akordas al Yes. testo. Mi ne comprenas, kiu vi volas inviti? La amico i qui donis al mi la Ah, libron oi, di chi mi yes. prenas l'articolo i chi mi Buono, buono. sendas al Certo, por certo. portare. Mi Mi accordas. ne la oro in chi uni parolas estas bona por ili. Eble ili demandos al mi alian oron, se mi. Mi dirò salvi chi ha oro li volas partopreni, che ai posti mi vido se sto seble a une parole. Bene, mi pardonpeta salvi, Mimosa, ci vi volas staurigi, vian Yes, respondi all'articolo. la charto estis simbolo por la construado de nova tolerama mondo. Ege boneghe. Denis, poste cadre della manifestazione militare della Sarajevo a Sieggio? Poste, certo. Cadre della manifestazione militare della Sarajevo a Sieggio. A parte un attento al tiras visito de quel tedeco de urbestro di tutto mondo alla Bosnia Cefuna. Yes. Oni invitas, Invitis, oni invitis. la urbestro. La urbestro invitis la urbestro in uso accusativo. No, ne. La urbestro di Sarajevo, Tarik Upuzovic, invitis alian urbestrui. Alia in urbestro in. Yeah. Urbestruin en la urba teatro. Yes. Teatro.
Yes, la tago post la tago dell'articolo Kio Casis. La tago? L'articolo li paroli di Rasmorgau ni a resumo li devas diri la tago post la tago in chiu la verchisto scribis l'articolo Kio Casis. Casis, La samtempa di servo è la esclama ortodossa cattolica che aiuta pregeio. Yes. Tu mi comprendi se samtempa di servo? Samtempa di servo, mi perdes. L'articolo è sta scritta Morgau. O casos samtempa di servo è la Islam ortodossa cattolica che aiuta pregeoi. Ci vi comprenis che io signifas morgavo casos samtempa di servo è la Islam ortodossa cattolica che aiuta pregeoi? Ne mi ne non ne traducis. Mimosa, Giuliano, ci vi comprenis che io signifas morgavo casos samtempa di servo è la Yes. Islam ortodosso. For me samtempa di servo è stata una messa in contemporanea. Samtempa messo. Estas, Servo religia servo. Messa estas parolo che ni usas por cattolica religio. Compreneble, ne estas la sama por musulmanoi kai judoi, do ni devas diri, do, per tio li diri la verchisto parolis pri samtempa di servo. Bone, bon volu daurigi la resumon, Denis. Dei posti ogni organizis exposizioni de fotografajoi el pilo e kai Sì, artajoi. antaŭe estas grava fraso. Fraso che kiun ciam la verkisto diras. Ili ciam subscribas che Sarajevo dum jarcentoj estis kaj restis mult religia, prescau ecumena urbo. Tiu ci estas la specialaggio de Sarajevo. Li volas ciam subscribi che Sarajevo estas mult religia. Estas urbo kiu havas multe da religioi, kai la loggianto di Sarajevo estas tre contenta pri tio. Kaj li volas ciam diri, kaj ridiri tion. Kaj ankaŭ estas la chialo por kio Sarajevo ne fari militon contra serboi. Cioè, serboi volis havi urbon chiu estis la sama por ciui. Li volis ancora uesti ecumenai homoi. Ecumena signifas? Ecumena estas de tutta mondo, la tutta mondo. Yes.
Internazia, internazia urbo, ecumena urbo, internazia urbo. Non internazia, cioè ecumena estas pri religio, ne estas pri nazio, sed estas la sama, compreneble. Ah, yes. Ecumena estas kiu comprenas, kiu havas la tuta in religio in della mondo. Tiu ci estas la vorto ecumena. Ci vi comprendas, Giuliano? Ciu mi povas La ripeti lingua ĝin? estas ecumenico. Ecumenico estas interreligia sento. Yes. De ciui religioni. Yes. Ecumena religio è tutta mondo. Yes, Oh, de yes. ciu chiu chiu ein volas volas povas havi sian religion en Sarajevo. Ne gravas. Sarajevo acceptas ciuin kiuj volas Paulas, esti en Sarajevo. yes. Kaj ciuj estas liberaj havi sian religion, kompreneble. Giuliano, chiam da tempo ni abbas ancora. 2 minuti. 2 minuti in, ni abbas 2 minuti in, 2 minuti. Giuliano. Bon Accusativo. bovo. Estas via forte accusativo. Bone. E cari che mi conico, ni daurigos la resumon dell'articolo non venont foie, che mi volas te mandi al vi, chiamni ancora u vidos, venont foie. Por mi estus bone lundo iela oca de Julio. Lundo. Posso dire a noi. Ne proximan semainon. Yes, post proxima semai. Yes. Lundo de post proximan semai. Estas Yes, bone por vi? Ciò estas bone por por vi? mi estas. Yes, che on vi diras, Mimosa kai Denis? Ciò por vi estas bona? Per mi estas Bona, bone, yes. buona, buona. Bone. Nivides en Romo. Do, ni vidis Vi a Romo. vi Ni vidos a vi Romo. estas Che mi farò se in Roma, se mi povas demandi? E alla ni iras ni iros al MEF. Ah! Yes. Mardo, MEF. Mardo. Pardon. Ah, ma Mardo, proximan Mardon vi iras en Roma. Al MEF. Ah, yes. Brava Estas Denis. buona idea. Brava Denis. Che bonega idea. Yes. Bone, Denis. Bone. Do buona nocton al ciui. Dankon por via babilado ci vespere. Dankon al Saluto vi al e ciui. multa in bella in sogni. Al ciui. Buonanotte. Anche al vi, Giuliano. Buona vespera Mimosa, buona vespera Giuliano, buona vespera Denis. Tutto. Dankon.